êpul gru Đêga tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul leh găp khăp iêng găp dôk hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mrăk News dŏng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă, snăn diih kâo drei dôk huĭ hyưt, drei dôk hnĭng ênguôt hruê anei, msĕ snăn. Snăn yơh, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Việt Nam, êmuh hriê kâo tinei lu snăk, đa đa ti ala čar Mi, msĕ snăn. Đa đa jih jang klei anăn hlŏng amâo thâo mtam. Snăn djuê ana drei arăng mă ti ala čar Mi. Đa đa arăng mă ti ala čar Thái Lan msĕ snăn, amâo mâo thâo ôh. Snăn yơh, drei ƀuh si ngă, msĕ si găp djuê êpul drei ti ala čar Việt Nam ñu êmuh msĕ si snei. Snăn ñu lač, ơ ayŏng, ơ amiêt, ơ amuôn. Snăn si ngă arăng ba wĭt hĕ Y-Kuñ Ƀuôn Dap, msĕ snăn, Thái Lan mă. Snăn klei anei kâo tuôm lač lu blư̆ leh. Ya ngă? Snăn yơh, hdră mă anei jing diih kâo drei thâo. Mơ̆ng hdră knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, čiăng mă Y-Kuñ dơ̆ng mơ̆ng phŭn gơ̆ đuĕ dih leh. Ya ngă, gơ̆ amâo lŏ dưi dôk, gơ̆ amâo lŏ dưi dơ̆ng, snăn gơ̆ đuĕ hriê ti ala čar Thái Lan thŭn 2018. Leh anăn kgŭ tinăn si ngă, snăn nik êdi klă êdi mrâo anei, snăn yơh čiăng lŏ mă hĭn, msĕ si snăn. Si ngă, snăn diih kâo drei thâo. Dơ̆ng mơ̆ng hruê 11 mlan 6, dơ̆ng mơ̆ng anăn yơh, ñu lač Y-Kuñ Ƀuôn Dap ngă bruă anăn jing pirat, ƀuh mơh. Msĕ snăn, ƀiădah dŏ anăn diih kâo drei thâo, amâo tuôm hŏng Y-Kuñ ôh, tui si kâo thâo, msĕ si snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn jing knŭk kna klin dăp dăng leh, knŭk kna klin jing kăp mă, kăp bi rai, kăp krư̆, kăp kđăl kơ mnuih thâo bruă, kơ mnuih thâo khăp kơ klei kpă ênô, kơ mnuih thâo khăp kơ djuê ana ƀuôn sang yang ƀuôn gơ̆ pô, knŭk kna klin bi êmut snăk, msĕ si snăn. Snăn yơh, klei êmuh kâo msĕ si snăn, tui si kâo dôk dlăng. Amâo mâo dleh ôh ñu ba wĭt dẫn độ Y-Kuñ ti Việt Nam. Leh kăn ênưih rei. Ya ngă kâo lač msĕ snăn? Ñu pia, tơdah ñu ba wĭt Y-Kuñ Ƀuôn Dap, snăn knŭk kna klin ñu mâo tlâo tĭng. Sa, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Dua, knŭk kna ala čar Thái Lan, mnuih jưh kđap dôk jing jai. Tlâo, ñu mâo wăt kbŭt čar gŭm mbĭt snăn, tinăn jing UN, tức là Yuăn lač Liên Hiệp Quốc. Tlâo tĭng anei, ñu srăng dôk mbĭt, kkuh kŏ mbĭt, leh anăn trông čhai kơ klei čiăng ba wĭt Y-Kuñ Ƀuôn Dap. Snăn êlâo hĭn, tui si kâo ƀuh, Yuăn klin aduôn aê srăng êmuh êlâo hĭn. Snăn, ih lač Y-Kuñ Ƀuôn Dap, ñu jing mtuh mnah mblah hruê 11 mlan 6. Ară anei hĭn, ih brei ti bằng chứng Y-Kuñ ngă bruă anăn? Msĕ si snăn. Snăn yơh, tơdah jih jang klei anăn Yuăn klin suê̆ mtam yơh, mdah yơh, trình lên bằng chứng, dŏ bruă Y-Kuñ ngă. Y-Kuñ tuôm blŭ, leh anăn Y-Kuñ tuôm nao djă phao mnah mblah, mâo cuốn băng video. Blŭ hrăm mâo cuốn băng video, hŏng ñu blŭ. Ti anôk, snăn jing aduôn aê srăng jao Y-Kuñ kơ knŭk kna Việt Nam, anăn jing tal sa. Bi knŭk kna Thái Lan jing si ngă, aduôn aê srăng êmuh. Ya dŏ ih mă Y-Kuñ, si ngă klei soh Y-Kuñ, leh si ngă ñu djŏ hlăm ih? Snăn jing knŭk kna Thái Lan ăt ñu wĭt lač mơh. Ih ƀuh yơh. Ăt ñu blŭ mơh, kâo mă, jing ñu dôk čar kâo, jing ñu jing sa čô mnuih jhat. pirat. Ƀiădah ti bằng chứng ăt lŏ lŏ msĕ mơh gơ̆. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jing dua tĭng leh knhal tuč tlâo tĭng kơ aduôn aê Liên Hiệp Quốc si ngă jih jang klei ih hưn anăn. Tơdah ih mâo bằng chứng cơ sở pháp lý, ñu ok mtam. Ñu jao wĭt kơ ih tŏ tui si ih čiăng yơh. Hmei amâo mâo mgang ñu ôh, djŏ mơh. Ƀiădah jih jang klei anăn bằng chứng cơ sở pháp lý amâo mâo. Ih jing luar, ih jing čŭt mčhur, ih jing msĕ si ñu pia mnuih, vu khống kơ mnuih. Aduôn aê ñu amâo ư ôh, ñu amâo tŭ ôh. Snăn ñu srăng ba mđuĕ Y Quynh ti anôk ñu čiăng ba. Leh anăn diñu srăng mâo klei hŏng msĕ si phung dua nah anăn. Sa, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, dua, knŭk kna Thái Lan. Aduôn aê srăng mđua diñu, kyua klei diñu amâo mâo thực thi luật pháp quốc tế. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn, amâo mâo ênưih ôh. Snăn yơh, jih jang klei anăn si ngă, diih kâo drei dlăng wĕ. Drei lač tui si kâo ksiêm, aduôn aê ñu ký kang êdi hŏ. Ñu êmuh ih djăp mta ară knhao. Tơdah jih jang dŏ êmuh, ih thâo wĭt lač. Kgŭ diih wĭt lač. Leh anăn ñu cần một cái bằng chứng knhal tuč. Ñu êmuh ih amâo lŏ ƀiă ôh, sa hruê mtam. Amâo thâo jih ôh. Leh jih ñu êmuh. Knhal tuč dih. Ñu êmuh mơ̆, ih mâo bằng chứng mơ̆? Ih lač ih mâo yơh. Ti dŏ bằng chứng ih mâo, ih lač yơh ti anei. Ñu nao mă mtam. Ti sang ih ñu tăt ih nao kơ sang mơh lah. Wĭt sang mơh lah. Dŏ ih lač ti phòng dih, nao mă phòng dih ti anôk bất cứ mâo ya nao ñu aduôn aê mơ̆ ñu amâo huĭ ôh. Pŏk ƀăng kơ kâo ñu lač. Ih nao tăt kâo nao mă ñu lač. Ih mdiăng ñu. Snăn ñu dê. Ƀiădah jih jang klei anăn si ngă diih kâo drei thâo. Yuăn klin ngă anei lĕ ñu amâo mâo bằng chứng ôh. Êlâo leh anăn êdei Yuăn klin ñu srăng thua kơ Y Quynh Ƀuôn Dap, kyua ya ngă ñu čiăng mă, čiăng ngă jhat, čiăng bi mdjiê sui leh, ƀiădah ñu ka mâo mnêč ôh. Hruê anei ñu mâo, anăn ñu ngă yơh. Ƀiădah leh ñu mâo anei jing bằng chứng, arăng gơ̆ amâo djŏ bằng chứng Y Quynh gơ̆ ôh. Snăn ti anei kâo răk ƀiă. Jing drei ƀuh ênuk anăn jing Tô Lâm dôk ngă Bộ trưởng Bộ Công an. Hruê anei jing Tô Lâm ngă chủ tịch nước, găl êdimima yơh hdră anei kơ ñu. Ñu jing sa čô pôlis ƀuh yơh, công an. Snăn ñu lač ti anei msĕ si snei. Kơ klei mtuh phao amâo djŏ arăng ôh, jing Tô Lâm dăp dăng. Tô Lâm čiăng bi rai jih djuê ana Đêga. Ñu pia Yuăn lač čiăng xóa sổ, ƀiădah ñu amâo dưi ôh. Snăn ti anei, ñu lač snei. Dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở đã trình Quốc hội tại kỳ họp ngày 10 tháng 10 2020. Ih ƀuh yơh, ñu trình Quốc hội năm 2020, hruê anei leh jing 4 thŭn êgao leh. Song bị Quốc hội trả lại để chính phủ nghiên cứu hoàn thiện thêm. Những dự kiến dự luật này sẽ được trình Quốc hội quyết định đưa lại vào chương trình xây dựng luật 2023 và 2024. Si ih ƀuh. Trả lại đơn, song dự luật này đề nghị, ƀuh yơh, 2023 và 2024 sẽ hoàn tất. Si ih ƀuh. 2023 mtuh yơh ti Dak Lak dua boh xã, Ea Tiêu, Ea Ktur. Phao brŭ mnah amâo mtô. Ƀuh yơh, amâo mdê hŏng êjŭ êniên nao mŭt ƀuôn Thă Prŏng phŭn dô hŏ. FULRO suê̆ hĕ boh rlô kjuh asăr. Mŭt yơh, ti êjŭ, ti êjŭ nao mă êjŭ, êjŭ pe ruă sang yang ai ƀĭt. Dria dria FULRO nao mă gơ̆ boh phung dŏ chi hội thanh niên mă hĕ leh jing ƀuh yơh. Ya lŏ mâo boh. Êjŭ pai ti phao mtam, mŭt gŭ jhưng yang aduôn ai ƀĭt mtam. FULRO mŭt duah leh yŭ ngŏ, yŭ ngŏ, krah sang dring, dring. Khiăk, khiăk mnah, dua blư̆ mnah, gơ̆ amâo mtô. Amâo thâo mtô gơ̆ boh arăng mă leh. Snei gơ̆ anei boh brŭ, ih ƀuh yơh. Si knhal tuč ih ƀuh. Snăn yơh, dŏ anei, Tô Lâm gơ̆ dăp dăng, Tô Lâm gơ̆ ngă, Tô Lâm srăng gui. Ih ƀuh yơh. Snăn, Kâo lač jing dŏ anei amâo mâo bằng chứng cơ sở pháp lý, ƀiădah thâo ñu mâo hĕ wĕ. Sa, dua, jih jang klei mâo anăn jing Y Quynh pô nao mnah, Y Quynh pô blŭ, Y Quynh pô djă phao, dŏ anăn dưi Yuăn klin yơh, aduôn aê amâo thâo mgang ôh. Jao wĭt kơ chính phủ Thái, chính phủ Thái dẫn độ Y Quynh wĭt kơ Việt Nam yơh. Snăn ñu. Bơ tơdah jih jang dŏ anăn amâo mâo djŏ ôh, snăn phung dua anăn ñu srăng mâo klei hŏng aduôn aê, leh Y Quynh dơ̆ng mơ̆ng čar Thái Lan ba mđuĕ ti ala čar mâo klei êngiê, msĕ snăn, drei kăp dlăng. Snăn amâo mâo ênưih ôh, klei ñu ba wĭt, leh kăn dleh rei mơh, snăn drei kăp dlăng dôk ƀiă hruê, msĕ snăn kơ mnuih pula. Snăn yơh, jih jang klei anăn. Si ngă, drei kăp dlăng. Kyua ya ngă êpul Montagnard Stand for Justice, êpul anei jing aduôn aê tŭ ư leh, êpul kpă ênô. Leh hơn 700 bản báo cáo, êpul anei čih hŏng klei sĭt, amâo mâo klei luar ôh. Yuăn lač nói có sách mách có chứng, msĕ snăn. Snăn yơh jih jang klei anăn, drei kăp dlăng kơ hruê ti anăp. Snăn yơh, snăn drei bi hmăng. Yuăn lač cái thiện sẽ thắng cái ác. Čô leh aê hlei leh aduôn lăn êa, čư̆ čhiăng anak Đêga jih plah mă, djuê ana Đêga knhâo bruă jih bi mdjiê, đuĕ ƀăng hdĭp kơ ala čar Thái, ala čar Kur lač pirat leh, amâo mâo bhiăn ôh, amâo găl ôh. Êlâo adei cộng sản thua, ih kăp dlăng msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp đĭng hmư̆ sang đu sa blŭ đêm rak niu, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ sĭt bi dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap mưh kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm trŏ. Knŭk êna, knŭk êna, lăn yang bang čar Đêga ñu. Knŭk êna, knŭk êna, čar Đêga.